To aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Netum pi apotsi media vang nangkok ma? Labangke non India along amo kevangve nei a-party ke la BJP party henlo. Latum pilo ma kedamtang PGR, VGR ta latum non pu arni anta eviction thekthe. Lapen ke la jitu eviction nangji pu kachesong arat aphansi akeheno keheno alam karbok tap lasonsi theklong media along. Lasi la non ta kedamtang anta jitu BJP along kedun kejon untang atum anta thangnat ale avesi non ke la kaprek party alongsi chirui thulaplo lapu jo. Lasi la non inut banghini Dhansiri pen ta dun pusi pu. Latum abangke amo kevangve nei atumlo. Pen kam keklem thekthe atumlo latum ke. Lapen ke pok lana latum ke. De. Latum he. Pok lana atum lake. Lasi neli pudamji la non la ajai akam ta klem thekthe BJP atum ke. State ta van thekthe latum, triple engine sorkar pusi pu. Sita latum non pu arni ta autonomous state van thekthedet. Lasi great failure la BJP atum. Lapen ke la, laso jitu PGR, VGR alam arjulo pulote latum ke pilo ma high power aphansi. Ningje hai hede alamthe abangke PGR, VGR alam ke ningje hai helo. Pima la election aphrang ta alangli vote kechohangji aphansi latum aphan nang eviction se pusi latum aphan pudam rong lapu jo. Aphi anke latum abangke aning thelo la jitu Bongo Sena atum ke. Aru se netum ke dak kedo thiji pu apotsi ningje thuronglo. Lasi laso abang chok kelo la akehai, MLA akehai ta. Lasi dak Karbi Anglong khei longri kejok vanji aphansi alangli klem nangji. Pen peaceful creation nangji, non son la ohanti sristi kori nangne pusi neli pudamji. Isi la marju dong, isi la kachesong bom atum aphan nangli pi pudun dia. La kachesong bom atum ke pachesong nang alangtum mesenlo, neli ta choro damlo. Lake khei pen longri apharman si alangtum kachesong. Lapen alangtum aphan ta manpeng pi nangji, pen cherap chetodun nangji pusi neli ahin pen 19 Dhansiri Committee pen ke lasonsi klardak pen pachinidunlo. Lapen anut kaprek, ahin kaprek rat atum ta, Karbi Anglong arat atum ta cherap cheto nangji pusi neli pachinidun. Isi la marju dong, la BJP klem abang turong, itum nang tira chesong bom atum mephi kai pi. Lasi la mephi kai atum aphan nangli ahin pen pilo pudun dia. Lasi la mephi kekai abangke, actually abangke lake kai thek apak ta. Kekai ta lang pame abang ni. Laso kaime ma kaino la ta just kori pame nangji. Noi kachesong atum aphansi mephi kai rong pulote ke pulo mati. Anke Karbi Anglong evirkok pulo puke. Lasi la mephi kai abangke apak ta kai thek. Sita alam abang chini pame nangji. Kopi apotsi alangtum kachesong ma. Lasi lahai abang munthi pame, chini pame si mephi abang ekai nangji pusi neli pudamji. Saka isi la marju ingtung dong, la itum theklonglo mati di. La CM aphan ta kiputot na duplo muna than pen chenglok. Lapen hala mephi kai na dupiklo. Sita halatum aphan ke thangnat lam phis de puthek thik. Than mephi kai phithek thik. Non la Karbi akhei aphan Karbi longri aphan cherai komji pu kachesong aphansi mephi kai pirong. Laso aphuthak nangli pilo pu-ik ke. Lasi neli aphrang ta pubomlo, laso aphuthak Munat Chauhan. La ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CM akehai aphan ta, Tuliram akehai aphan ta pulo, kangton ko-an ni Munat Chauhan. Sita nonpu arni anta latum arrest te arrest re, thang action te en-e, nepdamji pute nepdam un ke, laso Munat Chauhan nohok le do pusita nepdam un. Sita latum nepdam he pi apotlo ma, latum Bihar Sena aphan kaphere, lapen Bongo Sena aphan kaphere, RSS aphan kaphere ajoine si latum doklip nephai hedet lapu jo. Lasi BJP abangke thang asuli le dak ke Karbi Anglong abangke. Nane kedamtang ta la netum vote ta netum si longlap ke. Latum la aron re pensi chepahai kedamtang election ta, MP election ta. Yes, la pajirlang de. Ta. High power alam, aphan arbok rong ti mane, aphang arbak rong ti la jitu Team Karbi Anglong atum abangke lasonsi high power alam si ningjever lapen court alam ningjever. Lasi court alam vangve lahai ke. Lapen high power ke kam mata ave ladak ke. Lasi Sixth Schedule along ke, la Autonomous Council henlo longle phelang malik ke. Latum chini-et ta ke latum ke, ek nombor ke latum ke la eviction thekthe, mane latum la vote bank chebonai latum. Lasi la kedamtang election ahut ta Bihari atum along chechak dam nangtum aphan nangplungple. Netum aphan le vote nangpinon pusi, akehai Tuliram Ronghang damphlut si, hadak Bihari atum aphan laso alamthe pudam. Anke nangtum phere nangne pu anta pudam Bihari atum aphan. Ne do ke, komatlo nang eviction ji, bang keningje atum keningje tap lake, pachobai pusi pudam. Lasi laso ateng pulote, laso vote bank aphansi latum chebonai, lapen latum ke aningkan ningkan la election hai seta latum ke klem masi hai helo latum abangke. Asahos masi avelo latum ke. Lasi ale kave nai political party ke la BJP party henlo. Lasi, Okay, okay. Arjut la. Arnisi la Dorsing Ronghang MLA ningje alam aphuthak hedi. Kachesong atum aphan si la abangke me heno mene engcham thoi song pu purong. Lasi laso a leader aphan nangli pili pu-ik ende. Laso la kachesong a leader atum aphan si, lason kiputot. Mane, aphu hengno ta ho, anihu chiri lahai alangli abangke laso alam abangke ulai le nangpi apotlo. Inut aman peng kedo MLA pulote, lahai alam ke ningjejedet nangji, pen kerapdunsi nangji, la kachesong atum aphan. Athe Karbi akhei pen longri apharman si kachesonglo. Laso ahut latum aphan man peng pi nangji, lapen ke mo non aphi ta laso alam abangke arbok tap te nangji pen, kecherap kecheto abangsi kenangsot pusi neli pudam dakji. Sake sila jung tula. Laso kachesong kam khidin lason si nambandin mati di. Itum langdam pulo tangte arnisi bak si laso kachesong along latum kehumri dun tho kecherap cheto dun ba bipin mati di. Tangte laso aphuthak alangtum laso kekham khidun lason nangman det mati di no mangke di. Laso aphuthak alangtum pi pusi laso kachesong aphan laso kekham khidun lason si langdun labang. Laso kekham khidun abangke lake rat atum chini hurlo. Lake Bongo Sena pen Bihar Sena atum si kokdong latum aphan. Amat latum ningje haihedet. Mane lasi cherap thekthedetlo. Cherap anta haihedetlo. Pen ajet alam keme ta latum nangputa ningje haihedetlo. Lasi latum aphan kipudun tot, kipudun sit pen bahere ke latum ke BJP party ke ajat ta thekthelo. Oh, la Karbi Anglong jong hele hai puta la BJP atum ke state ta van thekthelo, akaprek kaprek akam ta klem thekthelo. Non ta rong ta nangli theklonglo ke. Arong tin edam ta tovar ave. Lang me ave, me ave. Lason ko-an rat atum kesung. Ta Dhansiri arat. Nangputa tovar ave, non ta aduk jangplung helo. Tovar abang ta bahari bhara hilik. Gari ta padamno, bike puno, scooty puno padamno. Anke barla heli pu khali inghan, khali inghan. School atum, school somar atum, school dun longle hang jo hai non ta Upper Dikrong na jo. Atum he ta media along te klanglo. Lasi jinso me osomar atum aphan. Osomar ke dopik. Aphrangsi choro lapen ning chingduklo, nanglitum media akorte atum apor ateng chopha pen, nanglitum apor ateng mane keledun apot chorolo. Lapen la Karbi Longri Abirta lapen KAT News, lahai a-news along kelangdun, la Karbi Anglong Dima Hasao lapen pirthe adang monit atum nangkelangdun kecherap chetudun atum aphanta kado aphanta neli Dhansiri APHLC aro pen nelitum nangtum aphan kardom chipilo, kardom. Je pini nelitum labangso sodak pen menmen kevang aphuthak abangke lahelo, je patumi Dondoli along CM interaction labangso program kebi along la APHLC pen ISP, APHLC pen ka-expel tang atum hadak kejoindun atum aphan jasemet neli lamvoi pidun tung lapen jasemet alanglitum aphan kepachini kangtung. Lahelo, alanglitum patumi a-program ungdunlo. Je Bikram Tokbi ke alangli tangka alam si kaningjedun di hadak. Bikram Tokbi ke je APHLC atum ke tangka poisa kachirung lok. Lasi chirung un-elo, netum ke kachechak un-elo, lapen netum ke lahai ke kavesi netum ke non ke BJP along chingbedunlo, netum ke BJP along ke lahai aphuthak si kedunlo pulo tangte alangli ke daksi klangdaklo, je tangka ajoine si kedun puke klangdaklo. Athe alangli methang si dak ke halaso arat amei pilong si alangli ke kaniye mati tangka poisa kachirung alam. Nelitum arjulong, rong pen tame alangli Bikram Tokbi ke rong along tangka kirung pen chopidet puta arjulong. Halahai arat atum abang ke kopilo kipu ke. Non abang ke netum aphan ke ahokpet kachesong lapen ahokpet hemprek kehangji pu amen pensi netum aphan lahai tangka nangpangrumlo, seta alangli abang ke non abang ke BJP junang pusi nangkarni. Lake netum ketiaba penta kroi thekthe pusi rong arat penta netum angkrak pen birta long. Lapuson pulo tangte alangli ke kopilo, rat aphan kepalu, rat aphan kepamanghu aphansi BJP along chingbedunlo. Lapulo tangte alangli si lake amethang apok lana pusi rat atum matha nangkokpo. Khei aphan longri aphan pu ajoine si netum ke cholongno cholongleno ta khei kachesong ajoine si arjap thip dobomlo. Lasi laso karjap thip ason athak alangli ning hanghedet pen, alangli keklem chokchedetlo pensi netum APHLC penta alangliphan ke expel pu alangliphan paklanglo. Lasi expel pu ala alun tame alanglitum chetheklong thaipo, bate rat atum ta chinipo. Lake expel det pen alangli kedo thai ave, alangli keklem thai ave si BJP along kachingbedunlo pusi nelitum ahin pen ke alangliphan, rat aphan lapen alangliphan ta pachinilo. Athe alangli ot, alangli dur keheno ajoine si alangliphan ke expel lo mati. Expel pu tangte chinilo ke kopi apotlo. Jo. Lasi expel det pen alangli kachepachong nami aphansi hala inut banghini aphan ta kehang ponsi kedun. Lasi lake thangnat ta kali. Alangli kedo un ahut tame netum lapusonsi klem unbomlo, alangli kavedet ahut ong netum ingtang ongpo keklem ake. Lasi APHLC aphan kekroi arat atum, nanglitum ta ning bi nangne, lapen nanglitum asap ta alangliphan ning chethedun nangne. Ake alangliphan, alangli ke alangli methang aphansi chematha chot. Nanglitum rat aphan nangkamathapi kali. Lasi rat atum aphan kachiningri abang ke lalo, je nanglitum khei aphan ahokpet si khei aphan kachinghon binong, lapen ning kachingsam binong pu tangte nangtum dothip nangji, lapen nanglitum akaprek chiterek reja nangji pusi neli ahin pen chiningrilo. Lapen ke non kevangji netum Arkoi achiklo tarik 21, ladak Phuloni along. Seven Foundation. Seven Foundation Day labangso katalonji along kadokave ongdung arat ta tongde aphansi netum APHLC Dhansiri aro pen chiningrilo. Ladak ongdung arat pen ilitum chepaklang pen, ilitum ahokpet ahemprek kehang lapen ahokpet khei aphan kachinghon asim chepaklang nang pusi neli nangtum aphan chiningrilo. Lasi neli la-an thansi neli lamtheng tonkoklo, kardom. Karbi Anglong Autonomous Council ruling party atum kedengpon public interaction program pu, like, 26 constituency along ta dengponlo. To laso program kedeng along ke nelitum ahin pen thangta pudun thai ave. Liwai phang ta alanglitum abang ke laso program kedeng along pen APHLC aphan kasorsa, Lisong Rongphar aphan ingcham senot pu kipu ke lake chokche-olo. Nanglitum aprogram ahokpet kedeng abang ke rong rup humri dampo, konatsi me ke kelele, lang kelele, school ke kememe, tovar kave, halaso program tong kachethan dam ito nangtum laso program kedeng ma? Mate APHLC J I Kathar atum aphan kasorsa ito kedamlo nanglitum. Ha? Chemathatha nanglitum, council asol nangtum, BJP atum chemathatha. Lalo isi abang ke, epenong kedamtang 11 tarik January, Lisong Rongphar kejapon, song apinpo, khei apinpo atum aphan anihu kachiri, lapen ingcham tangho, laso kepu Dorsing Ronghang kepu abang ke chokche-olo. Nangli aklong me munthi pame nai ke, nangli chini pame nai ke, kopi apotsi alanglitum chesong nangkoklo. Kar-i doi ma, amahang pen kachesap ingtung doi ma latum, kachetheng ingtung doi ma. Are achoi ape cheplok tirui tirui longle thang lo. Amethang rong kar-ilo ma, amethang ale aphan ma, apiso aso aphan ma, rat aphansi klem pilo mati. Lasi non abang ke, alanglitum abang ke lasonsi klem cholo. Pena kopine, pena di kopine alanglitum si ayi asonse akaprek akam choklem rong pulote nanglitum council sa dai chenang lake. Athe kam klemlo pulote isi genuine ahormu klemlo pulote laso ahormu klempo. Lake PGR, VGR ke phlung vek nangji, dak pen terek vek nangji. Nangtum council si klempipedet ke. Latum abangke theklor hormu klemvek nangjipo, hormu klempipedet si latum ke unconscious lo latum abangke. Kemathaji abidi jutkoklo. Lasi nangtum chini nangpo, kopi apotsi latum la-an ta klem nangkoklo. Ha? Nanglitum pulo, amahang sandal pen chetheng. Chetheng abangke Karbi akhei aphan pu. Kalilo latum keklemji abidi jutkoklo, thekthedetlo. Keklemvek nangji hormu. Seta nangtum kopilo nangtum pu nangke latum ke ingcham sinot. Ingcham adawai ta nangtum alongsi kedo. Ani huko chiri ta andum ta council alongsi do. Andum ta nangtumsi pinangpo. Ingcham adawai ta ha Tezpur pen nangtumsi van pinangpo. Pinangpo lata aphan. Keso lo ke latum ke. Apiso aso aphan kali. Rat der mo aphi joi kejoi van aphan. Karbi akhei aphan joi van aphan latum keso mati. Pi apot nangtum buji der thelo. Council pi apotsi buji der thelo. BJP party buji der thelo. Nangtum amephi ako choplong tu hai lang. Ingcham hor ketung basa tha, ako me ingcham cheplang, aphu rat aphan keklempi thekthe, keklempi un-e, nangtum cherapdun thekthe ajoine pen latum aphu nong yalo. Nangtum ladak angbong nangtum, kopilo nangtum ako mephi me chokai dun la. Nangtum pangsam nangji atum lo mati. Nangtum aphan MP, MLA, MAC nangkebi, kopi aphan lo. Nangtum alangli thema noi, council kesung. Mo anda si nangpajok nangpo pusi nangtum aphan MP, MLA nang election nangpahai mati. Nangtum nang make. Khei aphan apinpo dah ingcham sinot pu kepu. Nangtum si kechokche lake. Kom a situation nang compel detlo latum along. Dobom, dobom, dobom la dharna do. Klem thekthedetlo. Hili on ipu ta on dalo kedamtang ate hili or song otlo. Suri re detlo. Ante non kopilo klem lang ho. Lasi aphu abangke ekdom keklem abidi kejut ongsi lason klem ronglo. Laso angbong ako nangtum council kepangsamdunji kalilo. Situation along nangtum kedamsi amir lang kelakdunji kalilo. Nangtum inutbak MP, MLA arsi bak chekrong cheklang dolo ma laso along alangtum dharna along. Pi apot don dikadalo. Nangtum kalima rat a-representative ke, rat kesung ke buji atum ke lo ma nangtum lo ma. Lapuson nangtum ingcham sinot kepu ke, nangtum ke chokche lake, nangtum council aso chokche, BJP atum chokche nangtum. Lasi neli pudamji abangke, nanglitum public interaction program kedeng, dengri pu nangpu deng tame, seta APHLC aphan sorsa chok. Lapen kachesong apinpo atum aphan ingcham sinot kangton chokche aphan pute, ingtonkok thenone. Ingtonkok oi. Public interaction nangtum rong asor aphan. Tovar longlo ma, me longlo ma, lang longlo ma pu karju demi kali. Nangtum arong arong kasorsa si dam rong ke. Kopi ale dolang nangtum ha. Ale ave lake. Lasi nangtum plangple pulote public interaction ta bi nelo, jat ta nelo nangtum. Doklim oi. Nangtum 26 constituency angbong nangtum lason kesorsa dam chotji pulote dam nangne pusi neli pudamji. Lasi neli pudamji ke last ke lahelo. Je nanglitum corruption. NC lo Umrangso along ko-an koila corruption. Karbi Anglong lo along along paruvang paruvang koila corruption, koila kiphur. Halahai ke nangtum theklongle. Nangtum keplangple ke-ap-e council ka-ruling thekthe ajoine si. Nangtum nangke, nang kachik katherak ajoine si. Lahai kachesong apinpo atum aphan nangtum ingcham sinot pu pudam. Plangple pulote pilo nangtum council dun, dur dun nangtum, penap, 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 ding nangtum. Lalo neli pong tu make. Lasi nangtum katherak beng pulo son make. Nangtum klem rat ke demand ateng klempi thekthedetlo. Laso keklem thekthepo. Nang nephan nangpu ta pu nangtum katherak beng si nangtum. APHLC aphan sorsapo. Lisong nangphan para mephi mekaipo nangtum lason ke. Ulta si misguide nangtum pirong ke lake. Chokche o alam lo pusi neli pudamji. Lasi neli lamthe abang la-ansi ingtonkoklo.